Ҫитӗнекен ӑрӑва мӗнпе кӑсӑклантармалла? Хальхи ачасен тавракурӑмне аталантарас тесен тата мӗн тумалла? Кун пирки вӗрентӳ туризмӗн форумӗнче калаҫрӗҫ. Чӗрӗ уроксем проектпа килӗшӳллӗн Чӑваш патшалӑх академипе драма театрӗнче регионсен хушшинчи пӗрремӗш форум уҫӑлчӗ. Кӗнекере мӗн вуланине курма та, тытса пӑхма та пулать. Малашне вӗрентӳ туризмӗн чӗрӗ урокӗсем программипе килӗшӳллӗн шкул ачисем ҫӗршыври регионсене тухса ҫӳреме пултарӗҫ. Шӑпах ҫакӑ ачасене кӑсӑклантарма, вӗсен тавракурӑмне аталантарма пулӑшӗ те. Пӗрремӗш вӗрентӳ форумне хӑнасем Раҫҫейӗн 18 регионӗнчен тата Китай Халӑх Республикинчен килнӗ. Виҫӗ кунта туроператорсемпе культурӑпа вӗрентӳ тытӑмӗн специалисчӗсем пӗрле пуҫтарӑнса ача-пӑча туризмне аталантарассине сӳтсе явӗҫ. Форум вӑхӑтӗнче хӑнасем республикӑн хулисемпе районсене ҫитсе килӗҫ, чи кӑсӑклӑ вырӑнсемпе паллашма пултарӗҫ. Паянхи куна тӗнчере лару-тӑру ҫӑмӑлах мар. Границӑсене хупрӗҫ, тӗрлӗ тӗслӗ санкци пачӗҫ. Кам ҫӳреме, курса ҫӳреме, кам канма ҫӳреме хӑнӑхса кайнӑ отпусксенче, канмалли кунсенче, вӗсем паянхи куна шыраҫҫӗ вырӑн, ӑҫта кайса укҫа хурмалла тесе. Пирӗн тӗп тӗллев ҫав майсене туса парсан, туристсем ытларах килсессӗн, вӗсем хӑйсен укҫа-тенкине парса параҫҫӗ. Уна валли пин мӗн тумалла? Уна валли пин йӗркеллӗ лайӑх кухньӑсем пулмалла, туристические компанисем йӗркеллӗрех ӗҫлемелле, шкул ачисем валли тӗрлӗ тӗслӗ туристический маршрутсем уҫмалла. Асӑннӑ форума ирттерме пирӗн республикӑна ахальтен суйласа илмен. Чӑваш халӑхӗ хӑнасене тарават пулнипе уйрӑлса тӑрать. Пирӗн тӑрӑхра курмалли-пӗлмелли чылай. Шкул ачисемшӗн, тӗслӗхрен, Ехрем хуҫа бульварӗ, Ҫӗнтерӳ паркӗ, тӗрлӗ музейсемпе театрсем те кӑсӑклӑ пулӗҫ. Санаторисемпе кану базисем вара республикӑра ҫителӗклӗ. Вулама-ҫырма пӗлмен тапхӑрта та тавралӑха сӑнаса тӗпченӗ. Чи кирли – тӑван ӗне, ун историйӗпе йӑли-йӗркине тӗпченӗ чухне тимлӗ сӑнани, тенӗ Николай Никольский ӑсчах. Малтанах Чӗрӗ уроксем проекта пурнӑҫлакан регионсем шутне Хакаси тата Свердловск облаҫӗсем кӗнӗ. Халӗ вара Раҫҫейри тата тепӗр пилӗк регион ку проекта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кун пирки вӗсем Чӑваш Республикинчи форумра пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов.